Shalom Bapak Ibu Saudara sekalian yang terkasih dalam Tuhan. Kita akan sama-sama kembali belajar di firman Tuhan. Apa kabar semuanya Bapak Ibu Saudara sekalian? Saya yakin kita berada dalam keadaan yang sehat, selamat ya dalam perlindungan Tuhan selalu. Mari sebelum kita belajar dari firman Tuhan, kita akan sama-sama berdoa. Bapa, terima kasih buat kesempatan yang Kau berikan pada kami Tuhan. Di hari ini kami akan belajar di firman-Mu. Bukalah setiap hati kami Tuhan, karuniakan roh hikmat dan wahyu untuk kami dapat mengenal Engkau dengan benar ya Tuhan. Dan Engkau yang berikan kami Tuhan mata hati yang terang Tuhan, sehingga kami dapat mengerti pengharapan yang terkandung Tuhan dalam janji-Mu Tuhan, dalam panggilan-Mu atas setiap kami orang-orang percaya Tuhan, dan betapa hebat kuasa-Mu Tuhan bagi setiap kami yang percaya. Terima kasih Bapa, persiapkan setiap hati kami, Roh Kudus yang buka hati setiap kami Tuhan, dan mampukan kami menjadi pelaku firman-Mu. Ampuni segala dosa kesalahan kami ya Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang berdoa mengucap syukur, haleluya, amin. Bapak Ibu Saudara sekalian, kita akan melanjutkan kembali pelajaran Alkitab kita dari Efesus pasal yang kedua, ayat yang ke-19 sampai ayat yang ke-22. Demikian bunyi firman Tuhan. Demikianlah kamu bukan lagi orang asing dan pendatang, melainkan kawan swarga dari orang-orang kudus dan anggota-anggota keluarga Allah, yang dibangun di atas dasar para rasul dan para nabi, dengan Kristus Yesus sebagai batu penjuru. Di dalam Dia tumbuh seluruh bangunan, rapi tersusun, menjadi bait Allah yang kudus di dalam Tuhan. Di dalam Dia, kamu juga turut dibangunkan menjadi tempat kediaman Allah di dalam Roh. Ya. Berbahagia setiap kita yang baca, mendengar, yang merenungkan, dan yang melakukan firman Tuhan. Amin. Bapak Ibu Saudara sekalian, bila di waktu yang lalu kita belajar bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan, sebagai orang-orang percaya, dan juga sebagai orang-orang di luar Israel, atau orang yang berhak menerima keselamatan, orang yang berhak menerima janji Tuhan, tetapi kemudian dilayakkan, dipersatukan di dalam Kristus ya, dengan orang-orang Israel ya, untuk bersama-sama menjadi anak-anak Allah. Dengan pengorbanan Kristus di kayu salib, kita harus bersyukur kepada Tuhan atas karunia-Nya, atas anugerah-Nya yang besar dalam kehidupan kita. Sebab apa? Sebab dikatakan kita diperdamaikan dengan Allah, dan bukan hanya diperdamaikan dengan Allah, tetapi kita juga diperdamaikan dengan sesama kita. Itu sebabnya di waktu yang lalu kita diajar untuk menjadi para pembawa damai di dalam kehidupan ini. Dan Bapak Ibu Saudara sekalian, pada hari ini kita akan belajar firman Tuhan. Akan saya beri tema dibangun menjadi tempat kediaman Allah ya. Dibangun menjadi tempat kediaman Allah. Seperti yang dikatakan di ayat yang ke-22 ya. Di dalam Dia kamu juga turut dibangunkan menjadi tempat kediaman Allah di dalam Roh. Ya. Dari sini Bapak Ibu, kita akan melihat bagaimana tempat kediaman Allah ini merupakan satu tempat yang sangat khusus ya. Bayangkan bagaimana pribadi kita sebagai manusia biasa, dikatakan kita dibangun menjadi tempat kediaman Allah. Kalau di dalam perjanjian lama Bapak Ibu, ketika Musa ya di padang gurun, dia diperintahkan untuk membangun tabernakel ya, sebagai satu tempat peribadatan yang masuk tidak boleh sembarangan orang ya, sampai ke dalam ruang Maha Kudus. Ada halaman, ada ruang kudus, ada ruang Maha Kudus, dan yang bisa sampai di ruang Maha Kudus hanya seorang imam besar ya. Di zaman Salomo mereka membangun bait Allah yang begitu luar biasa. Ini merupakan satu tempat peribadatan yang sangat khusus ya, bagi bangsa Israel ya. Nah, di perjanjian baru kita melihat Bapak Ibu, setiap kita ketika kita berada di dalam Kristus, beriman kepada Kristus, kemudian darah Yesus mendamaikan kita dengan Allah, dikatakan bukan hanya sampai di situ, tapi kita juga dibangun untuk menjadi tempat kediaman Allah. Artinya apa? Allah berdiam di dalam setiap kehidupan kita. Sehingga dari situlah kita dapat
masuk ke ayat-ayat yang sebelumnya. Ketika kita menjadi tempat kediaman Allah ini, kita bisa menjadi orang-orang yang berada di dalam keluarga Allah, orang-orang yang sewarga di dalam kerajaan Allah. Kita tidak lagi menjadi orang asing, kita tidak lagi menjadi pendatang. Kita tidak merasa asing di dalam satu persekutuan dengan saudara-saudara seiman. Ya. Orang yang dibangun menjadi tempat kediaman Allah, dikatakan mereka dialihkan dari warga negara dunia ini saja, tetapi mereka juga menjadi warga negara kerajaan surga. Ya. Di ayat yang ke-19, demikianlah kamu bukan lagi orang asing dan pendatang, melainkan kawan sewarga dari orang-orang kudus dan anggota-anggota keluarga Allah. Mari kita baca di dalam Filipi pasal yang ketiga ayat yang ke-20. Filipi pasal 3 ayat yang ke-20. Karena kewargaan kita adalah di dalam sorga, dan dari situ juga kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat. Ya. Dikatakan karena kewargaan kita adalah di dalam sorga. Bapak Ibu, kita bukan hanya menjadi warga negara di dunia ini saja, warga negara Indonesia, tetapi di dalam iman kepada Kristus dikatakan kita dijadikan sebagai warga kerajaan Allah. Bagaimana sih ciri-ciri orang yang serupa dengan dunia ini? Dikatakan di ayat yang ke-18 dan 19 dari Filipi pasal 3. Karena seperti yang telah kerap kali kukatakan kepadamu, dan yang kunyatakan pula sekarang sambil menangis, banyak orang yang hidup sebagai seteru salib Kristus. Kesudahan mereka ialah kebinasaan, Tuhan mereka ialah perut mereka, kemuliaan mereka ialah aib mereka, pikiran mereka semata-mata tertuju kepada perkara duniawi. Ya. Ini Bapak Ibu, kenapa Tuhan ingin setiap kita dibangun menjadi tempat kediaman Allah. Tuhan ingin setiap kita menjadi warga kerajaan surga, warga kerajaan Allah, dikatakan agar kita tidak lagi serupa dengan dunia ini. Ya. Orang yang serupa dengan dunia ini dikatakan sebagai seteru salib Kristus. Ya. Seteru itu bermusuhan, ya, tidak mau menerima Yesus Kristus, tidak mau menerima pengorbanan Tuhan Yesus yang menebus hidupnya. Kemudian dikatakan kesudahannya adalah kebinasaan. Tuhan mereka ialah perut mereka. Kemuliaan mereka ialah aib mereka. Pikiran mereka semata-mata tertuju kepada perkara duniawi. Nah, ini Bapak Ibu, ternyata bahwa orang yang menjadi warga kerajaan surga itu terlihat dari motivasi hidupnya, terlihat dari fokus hidupnya, terlihat dari pikirannya. Kita masih hidup dalam dunia, tetapi jangan sampai pikiran kita semata-mata hanya tertuju kepada perkara duniawi. Kita akan melihat di dalam Kolose pasal yang ketiga ayat 1 sampai yang keempat. Ya. Kolose pasal yang ketiga ayat 1 sampai ayat yang keempat. Karena itu kalau kamu dibangkitkan bersama dengan Kristus, carilah perkara yang di atas, di mana Kristus ada, duduk di sebelah kanan Allah. Pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Sebab kamu telah mati dan hidupmu tersembunyi bersama dengan Kristus di dalam Allah. Apabila Kristus yang adalah hidup kita menyatakan diri kelak, kamu pun akan menyatakan diri bersama dengan Dia dalam kemuliaan. Amin, Bapak Ibu. Dikatakan carilah perkara yang di atas di mana Kristus ada. Apa itu? Seperti yang tadi, kita dibangun menjadi tempat kediaman Allah. Kita dibangun terus menjadi bait Allah yang kudus. Ya. Kita tidak hanya memikirkan perkara-perkara dunia ini semata-mata. Perut, ya, perkara mengisi perut, pemenuhan kebutuhan sehari-hari itu sangat penting. Itu menjadi dasar kita. Ya. Tetapi jangan sampai hanya itu yang menjadi tujuan di dalam hidup kita. Terlebih-lebih kalau itu membuat kita melupakan Tuhan, tidak mengutamakan Tuhan. Firman Tuhan katakan carilah perkara yang
di atas di mana Kristus ada di sebelah kanan Allah. Ya. Memang ada pergumulan dalam dunia ini, ada masalah. Terlebih-lebih mungkin kita menghadapi berbagai macam ketidakpastian setelah adanya pandemi virus corona ini. Tetapi Bapak Ibu, mari pegang firman Tuhan, bahwa kita ketika menerima Kristus, kita didesain, kita dipersiapkan bukan hanya untuk hidup di dalam dunia ini, tetapi juga untuk menjadi tempat kediaman Allah. Di dalam kehidupan kita sehari-hari dikatakan carilah perkara yang di atas. Tuhan Yesus pun mengatakan carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Itu berbicara tentang apa? Berbicara tentang prioritas di dalam kehidupan kita. Tantangannya terlebih lagi ketika kita tidak bisa bertemu secara langsung di dalam gereja Bapak Ibu. Kita harus beribadah secara online, mungkin lewat WA, lewat HP, lewat Zoom, ya, atau lewat apapun, ya. Kita tidak bisa bertemu bersama-sama secara langsung. Apakah kita masih mencari kerajaan Allah dan kebenarannya? Contoh sederhana, apakah ketika kita bangun pagi kita pertama-tama mencari Tuhan, ya, berdoa mencari Tuhan, membaca firman. Kemudian ketika di malam hari, apakah kita juga mencari Tuhan, menyelesaikan malam bersama dengan Tuhan, memikirkan perkara yang di atas. Ketika memutuskan sesuatu, apakah kita melibatkan Tuhan? Firman Tuhan katakan ada kalanya, ya, apa yang kita pikirkan sering apa? Firman Tuhan katakan rancanganku bukan rancanganmu, jalanku bukan jalanmu. Seringkali yang kita pikirkan itu bukan yang Tuhan pikirkan. Seringkali yang kita inginkan belum tentu yang Tuhan juga inginkan dalam kehidupan kita. Ya. Nah, Bapak Ibu Saudara sekalian, selalu sadari bahwa kita dibangun untuk menjadi tempat kediaman Allah. Efesus pasal 2 ayat yang ke-20, yang dibangun di atas dasar para rasul dan para nabi dengan Kristus Yesus sebagai batu penjuru. Di dalam Dia tumbuh seluruh bangunan rapi tersusun menjadi bait Allah yang kudus di dalam Tuhan. Dikatakan kita dibangun itu ada dasarnya. Bangunan itu bagus, dasarnya kuat. Kalau dasarnya kuat seperti firman Tuhan katakan, ada banjir, ada angin, ya, ada masalah, ada apapun, dia tetap kuat walaupun mengalami berbagai macam masalah, tantangan hidup. Karena apa dikatakan dibangun di atas dasar para rasul, para nabi dengan Kristus Yesus sebagai batu penjuru. Patokannya selalu Kristus Yesus. Ya, kemudian dasarnya selalu para rasul, para nabi. Artinya apa? Firman Tuhan, ya. Apa yang disampaikan para rasul dan para nabi dalam firman Tuhan, jadikan itu sebagai pegangan di dalam hidup kita. Dengan selalu mengarahkan pandangan kita kepada Kristus Yesus sebagai batu penjuru. Disitulah dikatakan kita bisa tumbuh, ya. Tumbuh sebagai orang Kristen yang dewasa, sebagai anak Tuhan yang dewasa. Bukan hanya tumbuh, tapi juga rapi, tersusun. Ya. Tumbuhnya tidak seenak hati, sekehendak hati sendiri, tapi rapi, tersusun, menjadi bait Allah yang kudus di dalam Tuhan. Ya. Bukan lagi dalam bentuk bait Allah tabernakel, bukan lagi dalam bentuk tabernakel kemah suci, bukan lagi dalam bentuk bait Allah yang megah, ya, seperti yang dibangun Salomo, ya. Di dalam kehidupan kita, dalam hati kita, dikatakan kita menjadi bait Allah, dikatakan menjadi tempat kediaman Allah. 1 Korintus pasal yang ke-6 ayat 19 sampai 20. 1 Korintus pasal 6 ayat 19 sampai 20. Demikian bunyi firman Tuhan. Atau tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Roh Kudus yang diam di dalam kamu, Roh Kudus yang kamu peroleh dari Allah, dan bahwa kamu bukan milik kamu sendiri, sebab kamu telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar. Karena itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. Diawali oleh Paulus katakan, atau tidak tahukah kamu? Ya, ini yang perlu kita ketahui Bapak Ibu. Bahwa setiap kehidupan kita, tubuh kita, hati kita itu adalah bait Roh Kudus. Bait dari Allah yang hidup. Dikatakan yang diperoleh bukan dengan barang yang fana, bukan dengan harga yang murah, tetapi dengan darah Kristus sendiri, dan bahwa kita bukan milik kita sendiri, kita telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar.
dengan apa? Darah Kristus yang mahal, ya. Sebab itu dikatakan muliakanlah Allah dengan tubuhmu, ya, atau dalam terjemahan lain dikatakan dengan tubuh dan rohmu. Karenanya Bapak Ibu Saudara sekalian, mari kita menyadari hal ini sekali lagi. Kita sudah ditebus Tuhan, kita dijadikan miliknya sendiri, kita dibeli dengan harga yang mahal, bukan sekedar untuk kita hidup ya di dalam dunia ini, tetapi untuk kita terus dibangun menjadi tempat kediaman Allah. Ketika kita dibangun, kita bersama-sama dengan saudara seiman, kita bisa merasa bahwa kita ini satu keluarga Allah, kawan sekerja Allah. Sehingga tidak ada lagi perasaan orang asing, perasaan sebagai pendatang, tetapi kita sama-sama satu tubuh Kristus. Ya, kiranya firman Tuhan menjadi kekuatan untuk kita sekalian menjalani hidup kita. Amin. Mari sama-sama kita berdoa. Bapa, terima kasih untuk firman-Mu. Mari Roh Kudus meteraikan firman dalam kehidupan kami, menyadarkan kami bahwa kami ini bait Allah yang kudus. Kami masih terus dibangun Tuhan untuk serupa dengan Engkau ya Tuhan. Mampukan kami ya Roh Kudus untuk terus berproses dalam Engkau Tuhan. Terlebih-lebih di masa-masa saat ini Tuhan, masa-masa yang tidak mudah bagi setiap kami. Tapi kami percaya pertolongan-Mu, perlindungan-Mu Tuhan, kasih setia-Mu selalu menyertai kehidupan kami. Memberkati anak-anak-Mu yang sudah membaca Tuhan, mendengar, merenungkan Tuhan, firman-Mu ya Tuhan, dan memampukan kami untuk menjadi pelaku firman-Mu. Mengampuni ya Tuhan segala dosa kesalahan kami. Dalam nama Kristus Yesus kami sudah berdoa mengucap syukur, haleluya. Amin. Amin Bapak Ibu, puji Tuhan, terima kasih. Tuhan memberkati kita sekalian.